DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 7. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Webes. Petsa 2 kan Enero 2025. Kami ang matod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Terralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal. Dain indarakulang insidente na nangyari sa Kabikolan sa pagsabat sa bagong taon. Mga nag-uruli sa probinsya kan Albay kan Pasko asin bagong taon, nagpuo ng magbaralik sa Metro Manila. Submarine drone na diskubre sa karagatan na sakop kan San Pascual, Masbate. 4 na truck nin basura na kolektakan mga personahes kan Menro Daraga. Sa lado nasyonal, pulis asin 20 iba pa katawo arestado sa basang-basang na pagpaputok nin Badil. Sa Lume asin Mirasol, laog sa listahan kan mga bagyo ngunya na 2025. Sobra sa 60,000 na pasahero na rehistro sa iba-ibang pantalan sa primerong aldaw kan bagong taon. 2.5 bilyon pesos na proyekto kan DOST, ilalarga ngunya na 2025. Sa ibang nasyon, maugmang selebrasyon nin bagong taon sa Serbia, nasa lidahan nin maiwasan na protesta sa bisperas kan New Year. Baretang Sports, Toronto Raptors, nagsapar nin 54-point loss sa New Year match kaini sa Boston Celtics. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Dainin darakulang insidenteng nangyari sa Kabikolan sa pagsabat sa bagong taon. Ini ang pahayag kan na Police Regional Office 5 kung saan resulta ini kan kooperasyon kan publiko sa mga polisiya na inilatag kan mga otoridad para sa ligtas asin matrangkilong bagong taon. Enot naman ay pinag-orden ni Bicol PNP Regional Director Brigadier General Andre Dizon sa mga kasurug caps ang makusog na police visibility asin police presence sa mga matatao asin isati kong lugar. Pinanginutan man ni Dizon ang inspection sa mga tsindahan in papatok sa Legazpi City asin Daraga para masiguro na dainin ipigbabawal na illegal na papatok sa publiko. Nagpuo ng magbaralikan sa Metro Manila ang mga nag-uruli sa probinsya kan Albay matapos magselebrar kan holiday season. Nanotaran kan DCGB News nakasuod mapasana Enero 1, 2025, ruso na ang mga pasahero sa Legazpi Grand Terminal, Legazpi City. Piglalaoman na mas dakol pa ang bilang kan mga pasahero ngunya na aldaw, lalo na ngunya na tapos na ang bakasyon. Mantinido naman na naka-heightened alert ang Philippine National Police sagud sa Biyernes, katuwang ang iba pang concerned agencies para masiguro ang kaligtasan kan publiko. 20,400 pesos na kantidad ng illegal na droga ang nakonfiskar kan mga pulis
sa sarong aldaw na operasyon sa Kabicolan. Sa daily operation accomplishment kan PRO5, 3 gramo ng shabu ang nabawi sa sarong persona. 5 persona may pigampang na kaso ang nadakop kan mga otoridad. 2 ang dahilan sa involto sa illegal na sugal, 0 ang dahilan sa loose firearm, 0 ang nakonfiskar o nakonfiskaran nin bako lisensyadong badil, asin 2 naman ang voluntaryong nagsuko sa mga otoridad. Siniguro ni PRO5 Regional Director Brigadier General Andre Dizon na magpapadagos ang sindang operasyon asin kampanya kontra sa anuman na illegal na aktibidad sa Kabicolan. 4 na truck kan basura ang nakolekta kan mga personahes kan Daraga Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO sa ginibong clearing operations sa mga mayor na tinampo sa Regidor Street, T. Perez Street asin sa Rizal Street, kasuhapon. Sa ipinaluwas na impormasyon kan Daraga MENRO sa pamamayo ni Engineer John Vic Grageda, katuyuhan kan operasyon na magkaharali ang mga basura matapos ang pagsabat sa bagong taon. Kasabay kay ni mas pinakusog kan opisina an sa indang information education campaign sa mga barangay kan nasabing munisipyo para maitukdo sa mga residente ang tamang pagsegregar kan basura. Sarong parasira ang nakadiskubre ni submarine drone sa kadagatan na sakop kan barangay Inawaran, San Pascual, Masbate, kanakaaging aldaw. Sa informasyon na ipinilawas kan Police Regional Office 5, kinonfirmar ni Police Regional Director Brigadier General Andre Dizon na sa running drone na may markang HY-119 asin sarong underwater communication device na sa diri kan China. Sa intelligence kan komandansya, ang nasabing device pigagamit bilang communication na may satellite asin surface units. Kapable ini na mag-transmit nin mga asin mag-receive nin data asin voice communication. Sa ngunyan, padagos ining pigpapa-investigaran kan mga otoridad mantang na-report naman ini sa national authorities para sa magkakanigong aksyon. Nagin matrangkilo ang pagsabat kan bagong taon sa probinsya kan Catanduanes. Ini an assessment kan Catanduanes Police Provincial Office kung saan basado sa saindang datos, wara ni na irehistrong biktima nin pyrotechnic, firecracker-related incident as in stray bullets. Nasa 108 mga boga ang nakonfiskar kan mga kapulisan. Mantang wara nin pyrotechnic as in firecracker na nakonfiskar sa ginibong inspeksyon as in mga pagpapatrolya. Katakod kaini pinasalamatan ni Catanduanes PPO, Provincial Director Police Colonel Edward Quijano, ang kooperasyon kan publiko asin ang tabang kan manlain-lain ahensya kan gobyerno para sa nasabing trayumpo. Inumaw ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldico, pamayo kan House Committee on Appropriation ang desisyon ni Presidente Bongbong Marcos na pirmahan ang 6.3 trilyones pesos na 2025 national budget mantang pagrespeto ang paggamit ng veto power sa nagkaparang party kini. Tinawanin doon ni Kong Saldi ang importansya kan constitutional prerogative kan Presidente na siguruhon na maray asin kapaki-pakinabang ang paggamit ng fundo kan gobyerno. Sa iyong sinabi, na respetado niya ang poder kan Presidente na mag-veto nin mga parte kan budget. Ini sarong importanteng lakdang para masiguro ang alokasyon kan fundo susug sa pangnasyon na interes. Ang veto uminabot sa kantidad na 194 bilyones pesos kay bana na ang nagkaparang alokasyon para sa Department of Public Works and Highways asin ang program appropriation. Apisar kini, sinabi ni Kong Saldi na mantenido ang Kongreso sa sayang papel bilang katuwang kan executive branch. Dagdag pa ni Kong Saldi na ang Kongreso padagos na makikipagtabangan para siguro na ang kada piso na pigagastos kaini kapag pakinabang sa lambang Pilipino. Sa iyong tanawanin doon na ang papel kan Kongreso sa atab ng pagpasar kan budget para maiwasan ang reenacted budget na pwedeng makapag-atraso sa mga proyekto asin serbisyong pampubliko.
Sinabi niyang ang atap na pagpasarkan budget na ini parte kan dedikasyon na suportahan ang 8-point agenda kan Marcos administration. Gadan ang sarong security guard matapos badilon ang sadiri matapos saksakon an sa iyang agom sa Naga City sa Barangay Tinago, Naga City. Sa investigasyon, bago badilon kan suspect an sa iyang payo gamit ang caliber 9mm. Pinagsasaksak kaini an sa iyang agom. Pasado alas 6 nin aga kasuhapon sa saindang harong. Sa inisyal na investigasyon kan mga otoridad, may dai pagkasinabutan ang mag-agom na dahilan kan pananaksakan suspect sa biktima. Tulos man na idinalagan sa ospital ang biktima kan pananaksak. Matapos ang insidente, duminulag ang suspect papasiring sa iyang pinagtatrabahuhan asin kinua sa naka-duty na security guard ang badil asin sinabing gagadanon niya ang sa iyang sadiri dahil posible siyang mapreso sa pananaksak sa iyang agom. Sa ngunyan, nagpapadagos ang investigasyon kan mga autoridad. Iyan ang primero gabdang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. 21 katawo kay riba na ang sarong pulis. Tauan kang Bureau of Correction asin security guard ang gabos dinakop kan mga elementos kan Philippine National Police dalan sa indiscriminate firing kan holiday season. Sigun kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo na nasa influensya nin alak ang police kan magpaputok kan sa iyang badil sa Rizal. Nadakop man ang security guard sa Calabarzon mantang sa Zamboanga Peninsula nadakop ang tauan kan Bucor. May 18 man katawo ang dinakop, 7 sa senda ang pigahana pa. 5 man ang lugadan dalan sa insidente poon Disyembre 16 sa good Disyembre 31, mantang 17 badil ang nakonfiskar. Ipinahayag kan Philippine National Police o PNP na generally peaceful ang pagsabat sa bagong taon sa nasyon. Sigun kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo na daing na-receiving report ang pulisya nin darakulang insidente o major untoward incident sagkod alas 6 nin aga kan Enero 1. Sinabi niyang may kabilugan na 1,370 na irehistrong kaso nin illegal na pagsadiri, paggamit asin pagbakal, nin paputok. Nakumpiskar man ang sobra 593,000 na illegal na paputok na may pigkakarkulong sobra 3.9 milyon pesos ang kantidad asin na aresto ang 73 na katawo. Nakapagrehistro man ang pulisya nin 27 na kaso nin indiscriminated firing na may halangkaw o na mas halangkaw kumpara ka nakaaging taon na nagresulta sa 5 lugadan. 21 katawo ang naaresto asin 17 badil ang nakumfiskar. Na erehistro man ang anom na insidente nin stray bullet injuries. Magigirumduman na enot ng ipinag-orden ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil sa gabos na unit kan kapulisan sa nasyon na siguruhon ang kaligtasan kan publiko sa panahon kan pagsabat sa bagong taon. Miaras tanto sobra sa 65,000 na mga pasaheros ang na-monitor sa iba-ibang pantalan sa bilog na nasyon sa Philippine Coast Guard. Sinabi kay ning pigmamonitor ninda nasa 65,419 na inbound as in outbound passengers poon alas 6 nin aga sa Kududto. Sigun sa PCG, 36,094 ang outbound passengers as in 29,325 ang inbound passengers. Nag-deploy naman ang PCG ng 2,967 frontline personnel sa 16 na Coast Guard districts na nag-inspection sa 255 barko as in 699 motorized bangkas. Ang monitoring magpapadago sa good sa aga susug sa heightened alert status kini. Ipinaluwas na kan Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang listahan kan mga nakatalaan na bagyo para sa taon 2025. Asin kaibahan sa mga pangaran na ini, ang Salome asin Mirasol. Papangaranan man ang mga bagyong piglalaoman na maglaog sa Philippine Area of Responsibility o PAR na Auring, Bising, Krising, Dante, Emong, Fabian, Goryo, Juaning,
Isang, Jacinto, Kiko, Lani, Nando, Opong, asin Paulo. Kaibahan man sa listahan ang mga pangaran na Kedan, Ramil, Tino, Uwan, Verbena, Wilma, Yasmin asin Zoraida. In kaso man sumobra sa 25 ang numero kan mga bagyo, may pighandaan pag-asa ng mga auxiliary name na Alamid, Bruno, Consing, Dolor, Ernie, Florante, Gegardo, Hernan, Isko asin Jerome. Magiging murang kuryente super committee na ang binilog na House Murang Pagkain Super Committee o Quintacom. Sigun kay Quintacom Overall Chair asin Albay 2nd District Representative Joey Sarta Salceda na ini dahil tututukan nindangon niya na taon ang paghanap nin kasimbagan o solusyon sa halangkaw na singil sa presyo nin kuryente. Sinabi ni Salceda, susug ini sa direktiba ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na tututukan ang palabaw na singil sa kuryente sa nasyon. Sinabi ni Salceda na kaibanan ini sa investigaran kan committee ang findings kan Energy Regulatory Commission na 206 bilyones pesos na ginastos na daing permiso kan 2016 sa 2020 kan National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Sigun pa kay Salceda na pweradigdi ipinag-ordenman ni Romualdez ang pag-aadal sa windfall taxes sa sobrang income kan power sector participants na pwedeng itagama para sa customer refunds asin pantawid kuryente. Ilalarga kan Department of Science and Technology o DOST ngunya na 2025 anman iba-ibang proyekto asin programa na nagkakantidad nin 2.5 bilyon pesos para sa mas pinakusog na teknolohiya asin inobasyon. Ini ang ipinahayag ni DOST Secretary Renato Solidum sa Bagong Pilipinas Public Briefing may kinaaraman sa plano kan ahensya ngunya na taon 2025. Sigun kay Solidum, nagkaperang mga sektor ang tututukan kan DOST para matrayumpo ang mga proyekto para sa interes kan mga Pilipino arog kan sektor nin agrikultura, salud asin mga industriya. Ang mga proyektong ini, sigun kay Solidum, iyo ang application kan science and technology asin hinagad sa mga estudyante na magpartisipar para sa mas mauswag na Pilipinas. Kaibahan sa mga programa ang may kinaraman sa artificial intelligence o geospatial analytics, smart agricultures, smart technology industry, 4.0 para sa manufacturing, quantum computing, biologic and pharma asin iba pa. Tinaawanin doon ni Solidum na kaya nagrambong asin nag-angat ang mga mauuswag na nasyon dahil sa siyensya asin teknolohiya. Baretahali sa ibang nasyon. Imbis na maugmang street party, nasalidaan ang selebrasyon kan bagong taon sa Serbia nin may wasan na protesta kan ribo-ribong katawo sa bisperas kan bagong taon. Pinanginutan kan mga university students ang demonstrasyon na mag-agang nagtiripontipon sa Belgrade asin iba pang syudad kan Serbia para ipangapudan ang political reform asin hustisya sa nasabing Balkan country. Nag-ugat ang mga protesta sa sarong trahedya kung saan nagaba ang sarong konkretong canopy sa Central Train Station sa Northern City, Kansad, ka Nobyembre 1 na nagresulta sa pagkagadanin 15 katawo. Pagkukonektar ang trahedya sa corruption asin substandard construction practices kan Serbian leadership na nagresulta sa maiwasan na agrangay asin demands para sa paninimbagan o accountability sa nasabing insidente. Inorganisar kan mga estudyante halin sa iba-ibang universidad ang protesta sa irarom kan slogan na "There is no year, you still owe us for the old one." Ikinurahaw man kan mga ini ang tataramon na "We want justice" as nag-alay nin 15 minutos na pagsilensyo ni nagkaparang minuto bago nagsalida ang taon tanganing mataawanin honra ang mga biktima sa nasabing trahedya.
Baretang Sports, nakatana nin 54 points na pagkadaog ang Toronto Raptors sa laban ninda sa Boston Celtics kasuod mang New Year. Daing herak na tinambakan kan Boston ang Raptors poon pa sa primerong quarter mantang piglimitaran man kaini. Ang kalaban sa 31.4% shooting gamit ang makusog na depensa. Sa kabilugan kan laban, nagkamada ang Boston nin 14 steals asin pinirit ang mga player kan Toronto na gumibo nin 21 na turnover. Dinominar ang Boston ang 3-point line asin paint area mantang makusog kaining binantayan ang opensa kan kalaban. 22 na 3-pointers ana ilaog kan defending champion mantang 10 sala ang kasimbagan o balos kan kalaban. 44 ana ilaog sa paint area mantang 26 sana ang nagibo kan Raptors. Nangenot si Jason Tatum an sa iyang team sa paagi kan 23 na puntos asin 8 rebounds sa 29 minutos na pagkawat sa hard court. Pugol na ngunyan kan Boston ang kartadang 24-9 win-lose. Ultimo sa detalles kang Baretan, kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Marhay na po sa mga paraan tabay ka na DCGB para po sa update sa kamugtakan kan sa tuyong panahon. Ang Intertropical Convergence Zone ng Giraray o ITCZ na nakakaapektar sa Visayas, Mindanao, asin Palawan. Asin presente mang Giraray ining shear line na nakakaapektar man sa sirangan na porsyon ng Northern asin Central Luzon. Mantang so northeast monsoon o amihan na padagos man na nakakaapektar sa ibang parte kang Northern Luzon. So digdi sa tuya sa Kabicolan ang probinsya kan Catanduanes, Albay, Sorsogon asin Masbate, apektado yan kang ining ITCZ or Intertropical Convergence Zone. Mantang so ibang part ng Bicol region, itong Camarines Sur asin Camarines Norte, apektado man kang shear line. Kaya sa bilog na Kabicolan, lauman man giraray na madampog na kalangitan asin mga pag-uran, darangani kaining duwang weather system na nakakaapektar digdi sa Kabicolan. So sa nganyan para mangkita nga gale warning sa mga kadagatan na sakop kang Bicol region, lauman siya na banayad sagkod sa moderatong pag-ukol kana sa tuyang kadagatan. Ang estimated wave height na sa 0.6 sundong 2.5 man sana, pero pagkaigwang itong kumbaga surge kaining shear line, so posibleng magtaas ang ukol asin magpusog ang paros duman sa kadagatan, kaya ingat po lalong-lalo na so nagagaramit ki sa radit na bangka. Sa tuyang temperatura sa masunod na 24 oras, pinakahababa ta na sa 24 degrees Celsius asin pinakahalangkaw posibleng umabot sundong 30 degrees Celsius. So sa nganyan wala pa man gilayon kitang namomonitor na LTA o bagyo sa laog kang area of responsibility, pero ingat manggiraray po dahil igwa kitang tulong weather system na nakakaapektar sa satuyang nasyon. So yan lang ang satuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali ko digdi sa Pag-asa DOS Legazpi, Jaime Bordales po sa liwat marhay na aga. Yan mga tugang ang detalles kan mga Bareta ngunyan na Webes. Petsa 2 kan Enero 2025. Sa pangarakan mga pagariba, Mardila, Angel Mostasa, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical asin Pag-asa. Kami ang nagatod kan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako pa po si Edwin Taral na nagsasabing salamat po kansyano bagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga kan hapon. Masunod na pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang